Nakon pobjede Hrvatske Davis Cup reprezentacije nad Marokom u Osijeku, zamolili smo naše tenisače da poslušaju lokalnog stihoklepca, koji piše pjesme samo o tenisu i Goranu Ivaniševiću. Pa pogledajmo kako je prošla večer teniske poezije. Davis Cup reprezentacija se odlučila dobro zabaviti, ni ne sluteći što im se dešava. Međutim, tko se zadnji smije? Ja bih vam samo, neke sam, Gorane, pogotovo za tebe. Da. Ja bih pročitao samo 3 od tih, a za tebe sam, Gorane, pripremio, imam, donijet ću ti komplet cijeli za uspomenu. Samo sekundu da se koncentriram, ako može. Može. Evo, samo. Prva. Pjesma prva. Krenulo je. Počeo je meč. Servira Goran. Zanjihala se palma. As. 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 As, as, as. Pauza. As. I opet as. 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 I gotovo je. Športski pozdrav. Ruka Goranova u njegovoj je ruci. Procvala je palma. Meču je kraj. Gorane dragi, volimo te. Znaj. Aj. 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 Još jedna je za Gorana i zadnja je za Davis Cup. Samo malo. Zora rudi. Goran se negdje u hotelu budi. Počinje turnir jak. Jak. Pašće pred Goranom igrač svak. I padaju redom. Kafejnikov, Beher, Muster, Krajcek, Agassi, Čang, pa opet Muster, Čang, Agassi, Becker, Čang, Čang, Ping Pong, Yang, Yin Yang, Čang. Nije gotovo, nije gotovo. Čang, Čang, Yin Yang, Čang. Pade i Maroko, ljubim vas u oko. Samo Davis Cup. Repka reprezentacija, to je zagrebačka. Dobro, Repeša. Repka naša, Davis Cup. Jaka je ko mramorni stup. Šarić, Kolavić, Ljubičić, ko Cvjetić. Hiršzon, ko bombon. Ivanišević, Goran, u mom srcu duboko zaoran. Ja bih zamolio, ako mogu Gorana zamoliti da ovo on pročita, ova mi je najdraža. Bolje mi da čita. Molim te, molim vas, Gorane. Čita, ajde.
Ja bih ti volio samo stisnuti ruku za sve. Bravo, majstore. Mogu će vam, Goran, samo malo, molim vas. Ako hoćete, mogu svima dati po jedan primjerak. Malo sam promukao jer sam vježbao. Ovo bi, ako možeš, Gorane, na glas ovu pa čitaš, molim. Izvoli. Za Gorana. Dragi naš Gorane, bolji si od Karate Kida, bolji si od američkog ninđe, bolji si od Majka Hamera, nasmiješi se, snimila te SK, ri, vena, kamera, ra, ra, ha, ha. Ja sam Tarik Jelković. Malo smo se našali, ne ljutiš se.